Watée prang Uhud, Mus'ab syahid. Watée teungoh seutôt-seutôt jeunazah, Mus'ab meureumpok jeunazah, meureumpok tuboh Mus'ab hana lé nyawöng, ka syahid. Nyan watée nyan neuklik Rasulullah. Neucok ulée Mus'ab neupeuduek dalam leumô, tijôh ie mata Rasulullah. Watée prang Uhud, nyang teutajak u Bukét Uhud, nyang kisah nyan neuabadikan dalam sejarah dan pembuktian na dikeue mata fakta. Kon sidroe dua droe sahabat sabiqul awwalin, artinya orang yang lebih awal masuk Islam pada waktu itu yang jadi syuhada. Bahkan paman Nabi sendiri, Hamzah, ikut syuhada, na kalangan muda, na kalangan tuha. Di antara nyang syahid bak watée nyan, meunyoe nyang paleng muda, Mus'ab bin Umair. Ha, nyan na nan inan mandum, nyan bak papeuen soe-soe nyang menjadi para syuhada, nyan tabaca bak bintéh, bukon bak pageue kuburan nyan na inan. Di antara nyang puluhan orang, Mus'ab bin Umair termasuk orang termuda nyang syahid bak watée nyan. Dubna muda, muda that. Belasan tahun. Na nyang peugah hana ilingkeue umu 25 thon. Tetapi ramé para ulama nyang peugah usia gobnyan cuma belasan tahun. Geutamong Islam, beliau geuteurimong Islam langsung bak Nabi Muhammad di Meukah, watée mantong awal-awal mula dakwah. Gobnyan aneuk seumata wayang nyan bahasa tanyoe, aneuk keluarga besar, kebanggaan keluarga besar Umair. Artinya na saboh suku, karena idéh Arab nyan masing-masing peutimang nè. Ureuëng geutot garéh keluarga, ureuëng nyan meunan adat keumudian. Jadi Umair keluarga ureuëng kaya, saudagar kafé. Meunyoe rot pihak ureuëng beriman, di antara nyang kaya Khadijah. Meunyoe rot noe salah sidroe jih nyang ka awak Umair nyoe dan awak-awak laén. Udeb Mus'ab bin Umair dalam keadaan sempurna. Meunyoe neupeugah dalam riwayat paras gobnyan, wajah Mus'ab bin Umair, meunyoe teukeudi takalon sepintas sang-sang gobnyan cewek. Ureuëng idong mancong, bibi mirah, kulit gobnyan putéh mirah, bulée keuneng gobnyan linté, ôk neuh, ukheun patah manyam, sepanjang di sebahu. Tapi gobnyan ureuëng biasa-biasa mantong, walaupun aneuk ureuëng kaya. Pakaian gobnyan sutra, meuh, bak jaroe, bak taloe takue, bak takue biasa. Watée gobnyan geujak tamong Islam secara sembunyi-sembunyi, akhirnya takdir Allah Taala dudoe, singkat cerita, geuteupeue lé keluarga gobnyan ka geutamong Islam. Watée ka geuteupeue gobnyan tamong Islam, beungéh mak ngon yah. Karena geuintip rot lubang pintoe, gobnyan teungoh geusujud teungoh malam, ka geuibadat, mayang Isya lé. Teungoh beungoh geuhôi lé ma, geuhôi lé yah, geusidang tu. Peue beutôi kah ka seutôt Muhammad? Hana geumeuthom lé. Nya. Murka that keluarga. Nak meukon aneuk, sang geupok. Saidina Umar hai geutanyoe geupoh aneuk. Saidina Umar aneuk droe geutanyoe udeb-udeb. Nyan ban benci, kejam. Ha, jahiliyah nyan beutôi-beutôi jahé. Ha, tetapi uroe nyoe leubeh jahé bak jahiliyah. Awak jahiliyah jameun, jadi hana ipoh mandum-mandum. Ha, nyang ipoh agam sagai. Ha, ni na, meunyoe bak masa Firaun, ya ipoh agam. Masa jahiliyah lawét nyoe, ina agam ipeusaban. Ha, ipeusantet mandum. Leubeh parah, ha, ngon keuhidupan. Jadi, 'oh watée keunoe nyang kah kapiléh Muhammad, bukan piléh awak lôn. Geujaweueb lé Mus'ab bin Umair dengan suara yang tegas, Wahai ayah dan bunda, demi Allah, lôn piléh Muhammad beserta agama Muhammad, karena lôn rumpok ketenangan. Meunyoe ka piléh jih, keubah ata lôn dengan senang hati. Geuthuet bajée sufra, geuthuet méuh mandum, hana geucok meubacut, payah teubiet ngon bajée rabe kaméng. Ka geuék-ék beuet di depan Rasulullah. Óh watée teujadi keujahatan nyang luar biasa di Meukah, ka diskriminasi, ka darurat keuhidupan, watée neupeugah meuplueng-plueng ureuëng, Nabi neuteubiet keudeh u Taif watée nyan. Lé Mus'ab, gobnyan plueng cit, kareuna hana udeb lé. Mus'ab neuplueng u nanggroe Syam deungon pakaian nyang na bak badan. Singkat cerita, Mus'ab beserta sahabat ka abéh berpisah bandum, ka saboh-saboh saho, peuseulamat nyawa, peuseulamat agama, kon peuseulamat nyawa. Watée ka trok peurintah hijrah u Madinah, Mus'ab neudeungoe-deungoe bak ureuëng meukat-meukat u nanggroe Syam nyang bahwa Muhammad ka hijrah u Madinah. Neuwoe Mus'ab dari nanggroe Syam ngon tapak neujak, neuci bayang ét na jiôh, meutatupat nanggroe Syam nyan. Rot lungkiek batée, geumusom-musom rot lungkiek batée, geujeungeuk bék iteumé lé musoh, trok keudeh u Madinah. Nyang taneuk peugah, gaséh sayang Nabi keupada umat, keupada sahabat, luar biasa. Di saat ureuëng laén hana geuturi Mus'ab, Rasulullah teungoh neuduek di Madinah, deuh neukalon ukeue na meumet-met lagée bayang ureuëng jak, Nabi neubeudôh langsong neutunyok, "Mus'ab." Neujak jemput lé Rasulullah. Mus'ab tamah abée-abée nyang ka kuto. Neusampôh abée lé Rasulullah bak muka. Neupike lé Nabi, "Hana meurumpok lé." Mandum ureuëng terharu. Begitu cintanya Rasulullah terhadap umatnya. Dudoe hana treb lheueh nyan ka teujadi Perang Uhud. Watée Perang Uhud, Mus'ab syahid. Watée teungoh seutôt-seutôt jeunazah, Mus'ab meurumpok jeunazah. Meurumpok tuboh Mus'ab hana lé nyawa, ka syahid. Nyan watée nyan neuklik Rasulullah. Neucok ulée Mus'ab neupeuduek dalam leumô, dijoh ie mata Rasulullah. Salah sidroe orang yang menerima kasih sayang Allah dan Nabi yang muda watée nyan Mus'ab. Nyang taneuk peugah, watée dalam keadaan terjebak peperangan, Nabi ka luka bak mieng, keunong goresan, watée darah ka iteubiet bak mieng Nabi, deuh neudeungoe lé Rasulullah, ureuëng laén hana neudeungoe, nyang neudeungoe Nabi. Na malaikat teungoh geumeuhah-hah. Saboh titik rhot darah Muhammad ateueh tanoh, meusaboh hana irumpok woe u gampông. Kugulong kupeujak ngon abée, kheun malaikat. Saboh titik rhot darah Muhammad ateueh tanoh kupeuabéh mandum. Nabi teugeudeungoe nyan meupucai, geutreuk ie, sayang keu ureuëng tu. Memang kafé, ya. Nyang geutanom, nyang geuyue tanom keubencian, kon keu manusia, Teungku, akidah. Perbuatan yang salah. Meunyoe salah tapahami agama, kon lé buet jeuet keu teroris tanyoe.